Отун Таатты Уолбатыгар булчут кутаата күрэхтэһии бу нэһилиэккэ олорон ааспыт алта кадровай булчут аатыгар тэрилиннэ. Пандемия кэмигэр тохтоон баран сөргүтүллүбүт улуустааҕы экология инспекцията тэрийэн ыытар бул курдук төрүт дьарыкпытын өрө тутар күрэхтэһии хайдах ааспытын улуустааҕы коллегабыт сырдатар. Булчут саха сиэринэн айах тутан көрдөһүү эрэ кэнниттэн булт сиэн баран тугу да умнан туран аар тайҕаҕа түһэр эр дьонтон түмүллүбүт биэс хамаанда хаары силбигэ аннынан аҕыс түһүмэҕи кыайардыы Уолба күөлүгэр киирэллэр. Манна олорон ааспыт баай байанай булдуттан додо бэриһиннэрбит сонордьуттар кыахтарын, сатабылларын, мындырдарын батыһа тургутуохтара. Сэттэ үүтээннэринэн сылдьан ый, ый аҥардыыта буолан үөрэн-көтөн өттүк харалаах, илии тутуурдаах дьиэтигэр кэлэн биэхэ онтуйун барытын наһаа үчүгэйдик сиэрдээн-туомнаан көрдөрөн киллэрэр этэ. Онтугайын дьэ мин аны таҥастыыбын. Кыраҕы харахтаахтар күрэхтэригэр Уолбаттан Мичил Гаврильев 32 очкону аҕалан хамаандатын иккискэ таһаарар. Үстүү туйаҕы сүлүүгэ эмиэ уолбалар алта мүнүүтэлээх бастыыллар. Оттон бул туһунан өйү тургутууга Чөркөөх хамаандата 12 сөп хоруйу биэрэн кыайыылаах тахсар. Кырдьыктаана тыаллаах булчуттарга аналлаах туох кудук буолла, күн кудук буолла. Мүнүүтэ 56 сөкүүндэрэн Петр Чупров уонна Сергей Кычкин алларбыт ойбонноро уунан толору халыс гынан уруй хаһыыта дуорайар. Дьо доҕор түһүмэх аайы бугуһуйан эрэһэр эр бэртэрэ кутаа оттон чэйи оргутууга балай эмэ сыраларын барыыллар. Төһө да тыалы-кууһу кытта ыксал ыгылыйы холбостор айылҕа оҕолоро араас албаһынан уу куобахтаан таһынан тохтуор диэри уоттарын күөдьүтэллэр. Уолба түөлбэлэрин салайааччылара биэс солуур ис миининэн, итии чэйинэн биир да киһини ордорбокко маанылыы күндүлээн күн-дьыл тымныытын да билиммэтибит. Аймахтара да суох дьоммут бары холбоһон биир киһи курдук санаһаммыт бары этиибитин ылынан бу улууспут тэрийбин күрэхтэһиитигэр наһаа үчүгдүк кытынныбыт. Тоҥуу хаарга суол оймоон сүүрэн, ыһыы-хаһыы быһынан туут хайыһарынан тэбинэн сыал ытан эбии эргиир сүүрэн, булчут биатлона күө-дьаа көрүн-ары үөскэттэ. Кэнэҕэски ыччаттарбытыгар урукку булчуттарбытын хайыы булахпыт дии. Ааттарын ааттатан тураммыт бу күрэхтиһии оҥоробут. Онон өссө даҕаны инникилээх бу күрэхтиһиибит. Үс бастыҥҥа Чөркөөхтөргө, Ытык Күөллэргэ уонна Уолбаларга булт лицензиятын туттардылар. Маны тэҥэ күрэх тэриллэн, ааттара үөтүллүбүт булчуттар аймахтарыттан анал бэлэхтэри туттулар. Бастаабыт Уолба мохсоҕоллоругар Иннокентий Тарасов дьоно 46 тыһыынчаны бэлэх уунна. Жанна Бурмистрова, Таатта.